relaciona horo hak solok nebe sedau to iha Timor Leste, eis primeiro ministro Mari Alkatiri deklara, wain hira to kampanya ema kualia nia sehatan ba kestau nee. I ne investimento primeiro investimento Timor nia, iha Europa iha Rebe. Aura koi kompleta ta, to kampanya ema kualia ba kawata. Mari Alkatiri es clarese roho hak solok daudauk ne resolvidu hotu ona no pronto lori mai Timor Leste. Tidak ia sete de roho hak solok, sepa de lai. Roho hak solok na alai tenia. 95% ia empresa Timor ni investimento ane ia stelia. Ato roho tenia. Falta de agora adquirir posições, atrair agora a lutar o Rony do Pronto e a Rony vai. Condição é uma que tem. Condição é uma fiscalização tem que ir para o Rony da Rony. Mas o problema é todo resolvido. Nia Mos explica razão ro hak solok se dauto iha Timor Leste tambalako hi acontece hanesan ro sira nebe daudauk ne dodok no at iha hera. Ro hak solo guvernu sosa ho valor miliaun dolare sanulu resin tolu pontu hitu husi kampanye igel Atlantic Ship Building no lansa ona batasi laran iha loron rua nulu resin nen fulan mayu tinan rihung rua sanulu resin hitu husi eis presidenti James. Mari Alkatiri iha sidadi figera da Fos, Portugal no wain hira husik roh hak solok batasi rone momentum neba informasi to'o Timor Leste iha Outubro tinan rihung rua sanulu resin hitu. No meio das tempestades deste mundo, concedei que esta nave e seus passageiros tenham sucesso favorável nas suas viagens, de modo que dirigidos por vós percorram sem perigo as rotas marítimas, alcancem bom êxito nos seus empreendimentos e cheguem também com alegria ao porto da salvação eterna. Por Cristo Nosso Senhor. Iha lançamento Rohak Solok Dom Carlos Felipe Ximenes Belo no Madre Guilhermina sai amang no Inan Sarani Baro Rohak Solok no presença mos ex-ministro transporte no comunicação Inácio Moreira. Rone ho kapasidadi tula pasazeiru hamutuk emanain atus tolu hitu nulu resin hitu no kareta hamutuk rua nulu resin rua halo ho nianaruk hitu nulu pontu tolu nulu metru no luan sanulu resin rua pontu nen nulu metru. Equipa cobertura VIP TV. Ter certo controle sobre o nosso mar. Portanto, para romper com o isolamento, precisamos de fazer do mar a nossa maior estrada.